Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes na kita, Pebrero 25, tuig 2021. Aksyon Hotline. Ika-35 katuig na no nga pagsukat, pagdumdum naton sang People Power Revolution, ang IDSA Revolution kung tawgon. Sa din, may mga programa nga ginpatigayon nationwide, even worldwide, nga ginadumdum ini sa mga Pinoy ang isa ka signifikante nga nangin kabahin na sa aton historya diri sa pungsod Pilipinas. May mga program diri sa aton, even in Metro Bacolod, nga ginapatigayon karon nga adlaw. Balikan talang nagkaroon na ang mga event kag subong man ano ka signifikante, relevant pa bala sa aton gihapon, ginadumdum ta pa bala kag ginahatagan importansya ining People Power kon IDSA Revolution. Kinanglanon pa bala naton ining mga Pinoy nga dapat hindi pagdulaon sa aton paminsaron kag tagipusoon ang na-eksperyensyahan kag ang natabo. 35 anyos na ang nakaligan. Ginabi-abi tagid karon nga aga ngaton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na via online kag sumangman sa on-air nga presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Bangod pwede na kita mabatian, no pwede na ninyo makitaan kag makaupod ang aton sini nga pagpangalagad. Ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod available ina no, sa online pagi sa Facebook kag subong man sa YouTube. Isagi lang amon sining ginapangabay, palihog lang i-share kag i-like ang Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod ang tanan nga mga program so that nga damo pagid kita sang malabutan. Tisubong way opisina, special non-working holiday, amo ni siya ang rason kung nga pamilag-pilag man makitaan naton ang mga naga-duty, of course, ang mga nagatrabaho no, sa gobyerno, wala iya opisina subong. Aksyon artay hupon checking in until 9:15. As usual, kadadlaw diri sa Aksyon Hotline. Ang inyo sa mga mensahe importante ini, pwede ka mo magkapadala dira sa aton sa Facebook Live, sa comment section. Ipadala lang palihog ang inyo mga mensahe, bisan pa mga greetings, ang inyo sining mga eksperyensya dira no kag sitwasyon this morning, pwede gininyo ma-share ina sa aton karon nga aga. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad danong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan diri sa Huwebes nga presentation.
Ining natabo dito iya sa bahin sang Quezon City. Grabe manihoti matukod subong sang investigation team, no, bali amo ni sila ang magatutok sa insidente nga nagluntad nga ti may ara sang mga nagkalamatay nga miyembro sang pulis man-inkwentro between PDEA, no, Philippine Drug Enforcement Agency, kag subong man kontra diri sa pulis na anumang klase operation ini nga isa lang ang tinutuyo nilang bottom line sinitadan, operation against illegal drugs. No? Kung ang tawon tagid bla, ang ila tinutuyo kung nga ang naglapot sa punto nga nagtinabuay ito sila sa lugar, yawer makandak sila sang ginatawag nga drug operation. But na naman nga pagkahimtang iniman, ini mga law enforcement agencies, abi ko gani kung may ara sang proper coordination ina, no? Kay ti kon wa isang proper coordination, by the time nga nagakandak operation, may mga agent ang PDEA nga nagasinulod sa lugar da makigtransaksyon sa illegal drugs. May mga intel operatives karon ng pulis, kundi sila magkilalahay ni basi sila mismo bala ang mag-ilingkwentro anay sa lugar, tiway gid magsalaho. Dito iya sa area sang Quezon City. Nasa upod sa mga miyembro diri, mga elemento sang Quezon City Police District Office, now QCPD, amo ni siya, QCPD, nagluntad ang insidente sa Evergotisco Mall dira sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Makon mo kilid pa sang fast food restaurant, no? Alas 6 ang gabi kahapon, tiding kakita imo damo bystanders. May mga customer ay naano man nga pagkahimtang diri nga why sila ya coordination nagkandak tanan kuno legitimate operation. Diba kung mo na imo iya nga silahanon iya nga mga operatiba sang pulis kag PDEA, waswasa na sila do kagira iya mo ang linupok batian mo. Angod sang insidente, masubo kay duha ka mga miyembro sang pulis ang mga nagkalamatay. Ay pilason man nga ba ahente o kon agent sang PDEA. Now, ang mga opisyales nila outright nagadto dito, ang pamunuan sang PDEA, amuman sang Philippine National Police, tigaling tapos na. Anon mo pa na kay may mga nagkalapatay na, no, sa sining sahi sang insidente. Kabay pa magaserbi leksyon ni nga kung naga-operate ang aton mga otoridad, dapat may proper coordination. Kay bisan pareho kamo gani nga unit, no? Halimbawa pareho kamo Philippine National Police, kundi may nagkalain-lain nga department na. Kung may i-operate ka sa isa ka lugar nga nasakupan sang isa ka police station, Bacolod for that matter, for example, hindi na pwede nga malusob ka lang directly ito without coordinating sa imo counterpart. Kay basi kon masalaan ka. Tiyan mo niyo natabo. Tiyan mo tanong mangin resulta sini. Ito gyan tani sa ila sa mga otoridad kung paano anong salabton sa taga-PDEA ni kay makon mo pulis maning pinamatay nila ho nga nagkaraigo sa sining inkwentro. Kanugon sang kabuhi sang mga nagkaramatay, matapos ngayon sila why ka Artino ang QCPD Special Operations Unit sa diin may ara sang napatay gidiya sa inkwentro, hindi lahog ini ma kun mo powered man mga armas nga dala sang taga PDEA. Well, kabay pa hindi na masulit ining insidente, no, kay ang mga opisyales sang duha ka mga unit nagilistoryahanay naman kalinti tapos na anon mo pa na, no, anon mo pa na ang investigation, although hindi dapat ginman nga may investigation ini because
subo ini sa parts ng duha ka unit nga sila mismo nga ara sa gobyerno sila ilay ang unayanay iya. Pagkaronan ko ina mga update kag development kung ano ini ang latest nga investigation maging outcome sini depende na sa mga otoridad naton kag sa mga opisyales higher command sa PDEA kag PNP. Diri kita sa lokal na nung pila ka madalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga. Now ari vaccination plan sang Bacolod City. Istoryahan tani karon kay kahapon even the Department of Health in Region 6 nagambal no kon vaccination plan ang pagambalan. Bacolod City dumayad ang preparasyon or ang readiness. When you talk about readiness, damo ini nga mga aspeto nga dapat i-plaster gid, no? Dapat itapuson kag amo na siya ang dapat gid nga mangin misyon karon sa city. Isa na diri amo ang pag-register, ang paglabot sa target nga bakunahan, no? Kay dira mo makita kung pila ka porsyento ginman nga ready ang city. Kaya mo nang importante, no, nga istoryanta karon nga aga. Although nga ti ang alkalde, initially may ginambal na kag nagapasalamat siya, at least ginapprove sang Department of Health ang vaccination plan sang City Government of Bacolod. Ang iban nga mga lugar kahapon sa online no, sa virtual press conference, region-wide atong press conference, actually Bacolod City more than 60% pala kapon tungin muno mo. Ti at least taas na ya. No, kon readiness ang pagambalan ting iban nga mga lugar, kumusta ka mo iya? Ari pagid ang isa ka istoryahan taong importante. May mga rekomendasyon naman nga dulaon yung RT-PCR test bilang travel requirement. Ti kundi nagtumbo-tumbo ang iban nga mga probinsya, ang iban nga lugar kay amo na lang tsansa nga magpalauli ding ilisay, magpalauli ding mga OFW kag ROF. At least sigurado naton nga way na sang pamahog bis although pwede pa man siya nga basic career man siya, pero at least gamay nga porsyentong nabilin bla. Bawari kung kaisa mga planning bala dito sa babaw nga pagligot-ligwat sa mga regulasyon, da pamatyagan ko do ka simple lang pero ti ang epekto sinisaton ang worry ta sobra-sobra naman eh. Ano pagid karon ni istoryanta ano sa aton nga linya si EOC Executive Director Ma'am M. Ang. Grabe man ang istorya sa si Palayno no nga na-missing bala pila ka adlaw nagpautaw-utaw sa lawa dito nagsampay sa Zamboanga. I-check ta karon kay sining aga na to kuhaon sila actually 8:30 kagabi ang estimated time of arrival nila sa Dumaguete. Isugaton to sa local government sa Sipalay ang istorya gid kung paano sila nagka-survive sining pila ka adlaw nga nagautaw-utaw sa lawod. Balikan ko lang na bala karon. Ang Bacolod City, 13 ka mga negosyo, especially mga pawn shop, wala yan nagasunod sa CCTV ordinance. Hindi kagiban pa maging kabahin sa katon sining pagpangalagad dari sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon na hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko niya, party COVID, so rigid sa mga nagapamangkot, party update sa mga crime stories, pero unahon ko anay ni, kay ti importante bangod nga namuno kahapon sa Department of Health ang readiness sa Bacolod City, which is on top of all the provinces, of all the cities throughout Region 6, doon Bacolod City, doon nagpangibabaw siya. But katuan naton ang details. Ano ini ang mga nangin part sang readiness nga gina-require sa Department of Health agon ma-approve ang imo sini vaccination plan. Now, joining us this morning is the Executive Director of EOC or Emergency Operations Center. We have Executive Director M. Ang. Ma'am, good morning. Morning, Action Art. Morning, may aga sa tanan niyo tagpalamati.
Salamat gid sa time. No, balikan ko lang kay gusto ko makakuha gid sang detalye kag kung paano ang mga basihan sa Department of Health nga nambal nilang gati kung readiness ang Bacolod City ang aton siniya ginapatigayon nga pagpanghanda sa vaccination program, ang vaccination plan do okay niya, may green light na. Ma'am, tell us anong mga detalye sini kag requirements? Well, ang requirement is you have to have a vaccination roadmap or plan. Ang plano nag-include na ang of course, pre-registration, daw pila na siya sa stages, no? Ang sugod sa mga preparation, actual na vaccination or inoculation, hasta sa post-vaccination, observation, etc. So gasugod gid ina sa mga sa pre-registration stage ang mga preparasyon sa isa ka LGU. So dala na ang procurement sang vaccine kag ang procurement sang cold chain facility or ang preparation sang cold chain facility. So actually sa aton nga din-submit nga vaccination plan, I think we were given a grade not 60 plus, 75 balato ang dinhatag sa aton. Okay. 70 plus kaya ang kulang na lang is the actual arrival of the vaccine. Oho. Ang aton yung preparation, dala na ang training sa aton mga vaccinators, dala na ang mga simulation exercises, dala ng preparations ang aton may tanan nga mga preparations in place na. So ang kulang na lang is ang actual na lang ang pag-abot actually sang bakuna. Okay. So I think those 75% na kita sa aton vaccination program. So approved na kita. Kaya kung hindi ko magsala, Action Art, Yes, ma'am. duwa sa Western Visayas, duwa pa lang kita ang mayara na approved nga vaccination plan, no? Ang province of Iloilo at ang city of Bacolod. So we are good in that sense. Okay na kita dala naman na dabi kay ang hindi man tanan nga mga LGUs nag-procure on their own sa bakuna, no? So kita ya may ara na kita naka-secure na kita ya sang aton mismo nga vaccine. Which is really good indication, no? At least ang Bacolod City nagapaninguha nga maplastar na initanan ahead of time nga sang delivery sa mga sa vaccine. Now, katuan naton ma'am, one of the requirements is the pre-registration. Ano subong ang status? Ano ang pinaka-latest? All about registration. Damo na ang sa barangay may mga report na maging pagwa na nga data. Naka-amat-amat na hindi pa tanan nga barangay naka-turn in sang report. Amat-amat pa lang ang sulod sang report sa aton diri sa COVAX. Okay. Action Art. But I have to be candid, hindi pa gid encouraging ang nagabalik nga report sa amon. Manubo pa ang update. And amo na ang rason nga ginatuduan taman subong kay intensify agad ang education campaign naton sa grassroots kay daw dira kita daw may challenge, no. I think ang attitude ng mga tao subong Action Art is wait and see sila, mahulat sila anay. But ang problem ta dira sa amo sina is that kung hindi sila mag-register, hindi ta sila mabutang nga daan sa profile naton, sa profiling naton, no. Subong naga-master listing pa lang kita. Okay. Kag gina-profile na naton. Pag-abot na sa ato data center, gina-segregate na ang mga lista nga sa master list, i-segregate na sila into different categories. Gina-categorize na sila, na sila, frontline workers na sila, frontliner, senior citizen, may comorbidity, ano bala ina ang classification nila. So, amo lang ato nang dinahimo. So, kung hindi sila magparehistro right now, hindi ito mapasulod sa ginatawag natin nga profiling. Okay. So, ang aton nga ma-advise is, maparehistro sila. Mabati sila kag magbasa sa mga legitimate sources. Ang problema, ang apprehension sa mga tao is ang kadamo-damo Action Art ang fake news. Nablan kung tanawon mo magwa gani sa mga Facebook
daw abi mo do tuod bala kay may nakabutang man na lagi nabutangan Manila ano nga news agency tapos may napatay may amon pero 200 plus million doses na ang na administer na vaccine all over the world. Okay. Wala pa man sa may napatay sa nga nahanungod sa vaccination. So in short, pero sa Amerika pa lang ang napatay na yan sa COVID, sobra na yan tunga sa milyon. So kung tanawon ta, much more dangerous gid ang COVID kumpara sa vaccine. So may unfounded fear or apprehension ang mga tao sa vaccine. Kag I think ang kinanglanon lang nila is painsidiyon sila ano ka importante na magpabakuna dito tatanan. Okay. So, anyway, amo na lang target na ton and the barangay is now helping for the education and information campaign. Ma'am, atong mga plano na ton, mga flyers, brochures, kang gina-prepare ta, may ara na kang na-distribute na? Yes, nakasugod na kita para mass produce ang mga flyers, posters. Okay. Nasuguran ta naman ang daily nga Facebook Live. Nakatatlo na kita ka episodes ang aton Facebook Live sang vaccine update naton. Okay. Every day lain nga mga experts no kag mga specialista sa vaccination or sa infectious disease ang nagahambal sa aton nga Facebook Live. Okay. So hopefully makabulig ina sa aton nga campaign kag mayara kita nga i-deploy beginning next week sa tagsa ka barangay nga mag-disseminate ang information education campaign naton Okay. parte sa vaccination. Yes, ma'am. So anyway, kabay pa, no nga sige-sige kag tayo yun na ni. Now, ano ang reaksyon ninyo kay do sa national to ang DILG do may gimuno last time sininila tiginatun-an sa pong gina-propose nila sa National IATF ngayon requirements nga dapat pagsulod mo diri may RT-PCR test ikaw as part of the travel requirements nga daw plano ya dulaon anong lantaw nyo di sinikag na no may ara diri nga posisyon nga ipadala to sa national ang local EOC naton ma'am. Actually, sang isa kadlaw, nag-attend kita sang meeting sang DILG upod sa, actually, ang DILG Undersecretary Pimaco Densing. Siya na ang nagapungko man sa National IATF, no, nag-evaluate sa quarantine status, community quarantine status sa mga LGUs. And din-meet niya ang tanan nga mga governors, mga mayors, or other representatives sa mga liga. Ang League of Governors, League of Provinces, League of Cities, mga representatives sa mga nagkakalain-lain ng mga syudad, banwa, kag mga probinsya. That's why Mayor Bing. Alas 8:31, Action Radio Philippine Standard Time. Morning lang paring Georgine Honsay, Roselan Hilado, gamonitor sila. No, salamat gid araman Boy Julingo kag si Maeve Chavez. Sorry gid City Ad Ma'am ang sorry gid auto ang linya naton. You were saying kay na? Yes, ang recommendation Action Arts ng DILG is ang IATF, ang National IATF, sa uniform o kung standard guidelines for travel para sa tanan. Kaysa subong, lain-lain ang requirement. Magkanto ka sa Cebu, lain ang requirement. Magkanto ka sa Boracay, lain ang requirement. Kanto ka sa Bacolod, lain man ang requirement. So, ang recommendation, ang gusto nga matabo sa National IATF, maging uniform. Standard guidelines for travel. So, among sa recommendation sila amo to Action Art nga dulaon na ni ang inang COVID shield nga clearance or authority ng travel authority lang nga gina-issue sang PNP. Every time you travel magpagwa kita kung magaling kita din sa Bacolod, makatuka sa Cebu or Manila or di man
makuha ang gidana isang Joint Task Force COVID Shield nga travel authority ginapirmahan nila sang PNP. Okay. So according kay Yusek Densing, nagakaubos kuno ang chimpo sang aton PNP sa pang-issue pa lang sang COVID Shield. Okay. Mentionary to kung pila ka milyon nga COVID Shield na travel authority ang gina-issue na sang PNP. So daw siya kuno daw dako ang madula nga time sang aton na PNP tungod sila. So dulaon na nila. Yes. Ang ikaduwa, I think mabutang, ang ikaduwa nga recommendation sa madugduman ko is ini ang contact tracing application, contact tracing QR code, i-uniforman. Imuon naman nila nga mayara isa ka uniform na system nga gamiton bilog nga country kay may iban nga mga syudad, banwa, probinsya nga wala yan naga-QR code. Ang iba naman niya may ara ilait pero sila may ara kita backtrack may ara kita yang sa aton in our case may ara kita ya aton nga it's working and majority of our adult population have already registered to the system. Okay. So muna isa man na tapos isa pagit nila nga gina-recommend nga ang mga apor wala na dapat sang travel requirements. Kung wala man lang sila sang simptomas, ID lang kinanglan, pwede na makabiyahe ang core. Okay. Ikadua, ika-apat, I think, well, of course, ang gina-emphasize dito ang pag-observe lang gyapon sang minimum public health standards, ang mga minimum protocol naton. Okay. Tapos ang RT-PCR kuhaon naman, as you mentioned, hindi na pag-require ang RT-PCR test. Diyos. At the same time, wala naman sang quarantine ang mga gaalabot except kung may ara siya simptomas. Pero kung wala pala siya sang ginabatsyag, hindi na pag-require ang quarantine. Ang mga health teams na gina-assign sa mga border, okay. Ikwaon naman na sa PNP kay tungod ang aton kuno nga mga health workers nagakulang na and I think concentrate na sa vaccination program. So far daw mo na ang mga recommendations sa madumduman ko sang atong meeting na din attenan naton sang 2 days ago together with the DILG kasi iba ni mga local chief executives. Pero so for us, yes. Sana yan si Mayor Bing nag-express man to siya na for now tagaan na isang ang authority pagidya ang local government executive nga mag-implement man sang kung ano ang nakita ta nga nagakaangay nakakabagay sa kinanglanon naton. Okay. Sa aton yung sa aton man yung nga local government unit. Ay subong man amo man I think ang reaction sa iban amo man like Governor Manotok sang Ilocos nag-express man siya nga sa iya yung probinsya gina-require ang tanan nga i-test din na naginhatag itong example nagbisita sa iya just a few days ago or last week si Senator Bongo gin-require gid niya nga dapat i-test gid no pati ang iya nga mga kaugdanan. Yes, ma'am. So anyway, wala tong tana, pero kung kamo pasugtan, ako yung personally, kung ako yan, total na kondisyon naman ang utok ng tao nga this is now a part of the new normal, nga dapat isundon na lang. Yes. Although, mahilabtan ang aton, apektado ang aton comfort zone, pero for the safety of everybody, gusto ko na ako yung pamangkuton, ma'am, gusto yan, sige yun na lang ni anay mo. Yes, supposedly, Action Art, since nakita ta, nga it worked for us. Sa aton niya sa Bacolod, wala niya nagsaka ang aton niya cases. Ginastriktuhan ta mo. Okay. Gina-enforce ta niya ang aton sa mga sa entry sa mga travelers pakanto sa Bacolod. Ginatutukan ta gidna. And so far, among our neighboring LGUs, okay. Kita lang niya wala nagsaka cases, kita lang niya ang wala nagkaroon ng second wave. So, I mean, why fix what is not broke? Muna bala nga, ang nga tandugod pa kung what is effective diri nga, ang ibailuan ta kung nakita ta nga effective. Para sa ako, nulato-laton ta na lang anay nga mag-abot ang bakuna. Bakuna, correct. Safer, na kita kag amo pag
paghalog naton sa aton yung mga procedures. Ma'am, kundi may 8 cases kita kahapon nga ginpagawa sa DOH diri sa Bacolod City, what are the barangays nga daw subong may mga increases sa may increase sa cases ang COVID? Actually, ang 8 action art. Hindi sila barangay based. Kung tanawon mo, hindi mo sila makonsider nga sa barangay. Hindi, it would not be fair nga itag mo sila by barangay. Because these are healthcare workers. Healthcare workers. Hospital workers na sila. Okay. Mga hospital na ang ginhalinan sila sa mga cases. Ang isa LSI, ang isa APOR. Okay. So kung tanawon mo, hindi na lokal ya kontrolado, tana ang local action art. Ang problema ta sina, kung hindi ta na makontain, mahimo naman na siya local, kay malapta naman na di sa aton kabarangayan, kundi na nag-star ang mga nag-positive. Okay. So, critical na da ang timing sang aton nga extraction, kag pag-isolate, kag ang pag-identify pag sa mga close contact. Yes. So hopefully, no tayo yun na ni kingaton malang diri number 1 with this vaccination program, ang target na ton malabot tani no ang gina-expect nga number of beneficiaries o kon mga vaccinees nga ang bakunahan nakabay pa ang pumuluyo sa Bacolod mag-level up ang mindsetting nila nga i-akseptahon ini kag paagi sa mga experts naton sa CHO nga mo maka-explicar gid sa public no kung ano ang bintaha sang COVID vaccine no mao subong sige-sige niya ang pagpatawag naton meeting especially sa mga barangay. Yes, from March 1 to 5, amo nang aton nga training sa mga BHERT, ang mga barangay officials, na para makabulig sila disseminate, kag mapabuligan tapagid na increase ang aton nga registration. Kay sana siling ko nakagina action art, ang problema to subong nubo ang turnout sa aton registration. Ang kalabanan nga rason, kung pamakuton mo ang mga tao, ang ila lang gid rason niya is nawang hulaton lang nila, apparently kulang lang sila sa pag-insyende, kulang pa sila sa information. Amo nang nakita namon nga reason. So mahulat sila nga ma-immunize na ng iban, makapabakuna ng iban, kag amo nang ilang pagbakuna. Ang problem kasi na is may shortage na kita sa bakuna action art. In fact, I'm sure mabasahan niyo sa mga news na sa Amerika subong may shortage sila sang bakuna. Okay. Damo ang gusto mong pabakuna, wala sang available. Amo nang aton yung problema. So I would rather na kung ikaw na natuon ka sa first priority, sa priority division, pa-register ka na nga daan while I'm sure pag-abot ang ato na nga 650,000 doses, by the way, hindi na mag-abot tingob action art. Amat-amat man na, kaya naka-allocate man na ang production sa AstraZeneca sa nagakalain-lain na pungsod nga may kontrata sila. Okay. Kag in each country, naka-allocate pa gina sa nagakalain-lain man nga cities. Okay. Sa mga provinces nga nag-order man sa ila. So, hindi na tingob, hindi na sila nga nag-order kita 650,000, maabot na dayon. Posible ang una na maabot 100,000 lang or 50,000 lang, wait kabalo. Yes, ma'am. So, at least, siguro muna akong tadari, aside from pre-registration and registration, ang kwan-gid, ang facilities nga gamiton, ang storage, bilang butangan sa vaccine, if in case nga may ma-arrival na as early as March. Yes, nakaprepara ng aton city engineer. Ang aton cold room, action art, ara sa NGC, ara sa annex building, gin-convert na ang annex parts ng annex building, may isa ka 30 square meter dira, nga gin-convert na sa aton city engineer into a cold room. So, dira na ang aton nga cold chain storage. Okay. At the same time, may mga movable, stackable vaccine storage kita. Okay. 25 ka units ang para sa AstraZeneca and similar vaccines. May isa kita nga ultra cold storage para sa Pfizer. Kuning kaso may i-allocate sa aton na Pfizer. Dira man na sa annex building, yapon butang.
Yes. I see. So ang mga equipment na kinanglanon da ang mga storage nga refrigerator o kunin mo on dira nga refrigeration unit, at least subong ang pag-purchase ni gina-process na. Yes, correct. That is correct, Action Art. Sige, ma'am, thank you gid sa time ginatag karon nga aga, and good morning liwat sa imo. You're welcome. Madamo po salamat, Action Art. Action Hotline. Now anyway, lain man niya ang ginambal naton nga preparasyon. Lain na ning ang preparasyon ngayon ng aktual, ngayon ang makumpleto ini. Hopefully nga paagi sa mga eksperto dira sa city, because bisan ako gani kung ako pasugtan aksyonin, hindi na ko yung mag-discuss pati COVID ni mo kay inablang do pagbati mo pa lang sa COVID, ginatak-an ka na sa balita sa COVID. Number 2, ang halit nga gindulot ni COVID, damo gid ang tao subong not only nga ang pangalawang nga buhian ang ila sitwasyon, kundi mentally, no? Damo iya psychologically naapektuhan because of the COVID-19. Action Hotline. Ang tanan sini kun lang tawontang bottom line kag ang aton siniluyag nga dungkaan kung paano kita tanan makatibawas kag paano madula na ining animal nga COVID-19 agon magbalik na kita sa aton normal situation and normal life. Action Hotline. Damo kabudlay gid diya subong. Gusto taman nga hulugan ang mga ginapatuman nga magkasuguan, pero hindi naton matagan kumpiyansa. No nga liwat naman nga magtaas ang cases nga sa uli kita magyapon masakripisyo kung in kaso nga may mga lockdown nga himo o patigayunon ang gobyerno. Action Tama Hotline. na, talang tawon ta niya. Kabay pa, ang province, kumusta ka mo iya? Nano mga preparasyon ta? O iplastan nyo nga daana, kagang tao, painsindiyon nyo gid sa gusto, idukahon gid, agod nga magsuporta. Makita naton nga nagasupport sa sining nga programa. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang
Magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. May aga lang gali, may lang pagmonitor kay nung Ed Gulmatico, kay Tita Dera, regard sa inyo, halong gid permi, no, keep safe ka nung Ed Gulmatico, no, may aga gid dara sa imo. Action Hotline. Delton Lipora, monitor man sa Pasay City, God Bless Action Radio. Kay Flavio Dailusan, kag sa tanan nga mga miyembro sang Triskelion di San Enrique, La Carlota, dira monitor sila kuna. Sa duwa niya ka Brad, ang napatay gali ito po, duwa to kakwan, mga member to nila, bago kaluluoy man. Action Hotline. Kwentro sa pidiyag, pulis to bla. Okay, useless gitong klase encounter to. Tinunto na gito ya. Action Hotline. Dito Dayap, good morning Maria Teresa Hopilinia, Irene Ganti, Juanitis Pichua, Lin Sing. Uy, Lin Sing, do yam ni plido ang sing sang mga Indiano. Araman si Elizabeth Malaka Gamala. Please greet my granddaughters Jenry Gamala and Jewel Sophia Bailon. On their birthdays today. Likewise to Reverend Father Ruli Albert Escobido on his birthday today. Salamat Manjo Arniho. Good morning man. Merna Onofri Cloud. Ara man ga monitor si Alan or Alunan Suzet. Good morning Sheila Alagos. Jocelyn Libuon Dispoho. Thank you for listening. Si Rimar Hicano Haliasgo. Ara man si Inting Biboso. Paring Inting. Morning. Thank you gida.
Si classmate Lodionis Jupido ho ba maayo ning panikay-sikay na gid sang amigo ta. Action Hotline. Paring Chupoy magbanwa sa Macau, China. Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan. Si paring Paul Alonsagay, no, draman sa Japan. Good morning sa inyo. Ricky Malala, Jose Mongcaltorilla. Thank you for listening. No, salamat gida, salamat. Ayos. Ara man si Dugay na utang ko. Grabe nga lang niya si Dugay na utang ko. Tibayari na, no? Robert Ruma, Binmar Malakad Colyantes. Thank you man. Robert Ruma, Barangay Rumirang, Isabela, Siaga Monitor, Warlito Nisha. Ayos. Beth Kiatson, naga-monitor sa Bacoor, Cavite, kuno ho. Angela Larti Gayondato, Jomari Pormentera sa Binalbagan, Isias Alberto sa Villamonte, Purok Medalya. Thank you, thank you. Sige, Dona Nabarti Macario. Ayos. Ingagawon ko ni Blau kay ang iban karon na lang guro mga development ni pati siya nasa puwan nga bangkay nga gautaw-utaw sa lawod. Nga rasumag dambot ano may identity na to i-check ta lang na karon. Action Hotline. Diri kita bala sa istorya sang isa ka survival ini mo, no? Kabalo ka hindi lahog yakon magubaan ka sa sakayan pandagat. Ngara kas tunga sang lawod kay bisan puno sang kunano nga pwede mo mahawiran bisan tigbaw ay na kaya sang mahawiran. Action Hotline. Diaryo ang iya eksperyensya sang taga-syudad sang Sipalay and we are very happy to report. Actually, kagabi na confirm na ina ni Councilor Jonilo Bugtae, kaginambal niya nga ti ang taga-Sipalay ito pilakadlaw na missing dito iagin anod sa Zamboanga kalayo no. Ara si Sir Alex sa linya, si Sir Binamin kay mayo kita hidlaw krustingog ni Sir Binamin ba? Online sa hotline. Mayo ko to anay sa taga Dumaguete ho kung unsa ang latest nga update kay kahapon ni gina-expect mo nga maabot dito mga 8:30 kagabi ining duha no ka mga mangingisda nga taga syudad sa Sipalay. Hindi lawog eksperyensya na ko mag-amuni. And joining us this morning diri sa aton sini nga pagpangalagad tisya na aton na dito galing sa kuano sa may area sang Dumaguete City, naka-station ang anay diri nga Coast Guard sa Bacolod City. We have ano nang ranggo subong ni Sir Binhamin Action Eden? Captain or commander na ni siya, no? Sige, ari sa aton nga linya si Sir Lieutenant Commander Johnson Binhamin sa aton nga pagpangalagad. Sir, kumusta ka na da? Commander ka na subong? Action art may nga may buntag Nagyari ka din sa group. Oh, mayong buntag mayong buntag do kuan ka bansay ka na gid do maayo ka na gid tudloy lang ko makabalik ka di sa Bacolod ha. Kaloyana, on. Sir, ara na sa imo ang duha ka mangingisda to nga nagka-survive after nga nagubaan sang makina ang ila papboat? Yes sir, saliwat may nga sa tanan no, sa programa mo actually tagpalamati siyang programa. Yes sir, subong lang gid nga gawa lang gid tugay. Sugat na sila sang aton nga Sipalay DRRM sa leadership ni Sir Jonilo. So, okay. Diri sila nagpagabi kay nagabot ang barko aron mga alas 10 ang gabi. So, diri na sila nagpagabi, diri na nagtulog sa aton sa Coast Guard Station ng Dumaguete. Dinagaan man natin sila sa pagkaon, and then pagkaaga, din pakape man kagay din papamahaw. Okay. So, walang dugay, kitsugat na sila sa aton Sipalay DRM. Nakuha na sila? Nakarga na galit ni kay Councilor? Yes sir, siguro mga pagtawag mo, mga walang dugay sila nakadepart. Okay So, kayo. Okay, bago lang man kami ng istoryanay, siya approaching siya kulo. Abi ko gani ko nag-tiner pa sila, naglakat nagle. Tinagplo pa nga pilang gamay, naglistorya kami, kay titugay mga miway kitay. Gani man. So, at least, ang ordeal sa aton, duha ka mga isda nga kasimanwad sa Sipalay, istorya Manila ta, kung sa dogit ka,
ka budlay, no? Grabe, They no? stayed for 5 nights and 6 days sa dagat. Ang ilalang survival, ang tubig ulan, kag ang duha ka is 4 ka isda nga ginpakas nila kag mulang kung ginakaon-kaon nila no. Grabe ba? So, in-compute ko ang distance ang Sipalay to Shukun Bay. It's around 128 nautical miles. Sus! O around 236 plus kilometers. Makon mo na. From- Mayon lang na Oo. akong ganda ng pagboat mo. Kaya na kay sige travel ya. Pero kung guba, karon niya kung di pa utaw-utaw. Amo na ang nagkabo sila kinabalian pas laga ni kuno katik. Kayo pa nila. Grabe, no? Pasalamat man sila dito sa Shoreline sa Shukun Bay. Mga utod natin yung mga Muslim naman po kung nawamot na nagbulig man sila pakaon sa Shukun Bay dito sa Mindanao. So in behalf sa pamilya, sir, salamat gidara sa imo, Sir Jansen. Anyway, itry ko tawagan si Councilor Bugtay kay base ko na to travel na sila kag base may signal para may istorya with Sir Alex to. Sir, thank you gid ko sa imo time. Yes sir, madamo gid yung salamat kag mayagas tara na. Salamat gid. Anyway, isailoan ko lang dayon si Councilor kay pag-istorya namon sila ni Councilor niya ba-text lang ko abi ko ni kun why pa sila naka kuha na dalay na galio. Kay grabe ni nga istorya sang survival kag ini makahatag ini sang kuan man bala no sa mga kaaksyon naton nga mga mangisda nga in kaso may mga eksperyensya katulad sini man kabudlay tuod pila ka adlaw nga ra ka sa lawod pa utaw-utaw ka ti kun grabe pang lagko sa balod paano ka maka hindi lawlahong ni nga na-eksperyensahan nila no ti pasalamat kita at least nakabalik sila hilway sila nga nakabalik diri on the way na dira pa si Palay City ining duha ka mga mangingisda ti may-ari magani nga nasapuan na sampay sa kuano nagsulod sa puna no sining mga mangisda nga taga Sumag ambot taga diin ni siya kay duay pa ni identity no basi ma-check ni ka Action Alvin nagkaroon basi kung may pamilya na nga naka-coordinate bla subo-subo manino nga kung bala mangingisda niya ang nagsulod sa puna to ay kaluluoy man pero ining duha nga taga Sipalay grabe no iniya pasalamatan ginila bisan nagguba tong bangka nila why sila maka hindi na to posible mapuslan paano mo padalon to di balik at least inaya makita mo na liwat no ang bangka mo ang imo sining makina na makuan mo lang na sa ulihi makita mo lang na samtang buhi ka sirado iya cellphone ha ay sa kasabat kay basi ka travel na sila waswas to sila grubalik pa si Palay City dayon no kay tani masugilanon kita mismo basi waya ginasabat kay abi ni councilor kun sinobla no actually mo managin sige lang itaw gina sa liwat bay kay bisan jutay lang tani nga makaistorya ta kay Sir Alex Alagaw bla okay para nga makapamangkot ta to may nga makaistorya ta direkta no kun eksperyensya niya sa mga mangisda hindi lahog nga pila ka gabi kara sa lawod ini sila actually kung mangingisda ka nakaistorya ko ni sila magluwas abi kung may ara ka sang mangisda ka sa kilid lang o kung inang lantawon na lang kilid sa baybay kung may mga kung may mga suga mo lang ning ginatandaan sa mga mangisda kung di sila mandungka mo no kag di ng lugar nila pero kung mga ang iban nga aras tunga kung kaisa mo ni mga bituon kung may bituon ng kalangitan stiyon sa kagabihon timakon mo na iya no didto kag inpadpad gahulat ka na kun din ka kung may makaalabay si imo makibulig si imo at least pasalamat kita no nga nagka-survive ining duha nga taga syudad sang Sipalay no amo nang pinaka maayogid nga regalo sa ila no kag at least nakakuan sila no nakapauli sang hilway kag makaupod ng ila sining pamilya no mo nang pinaka maayogid nga update alas 9:12 na oy kay classmate Lujonis Dupido regards sa imo may lang nga pag
monitor da, no? Thank you, Gid. Ari ka na dre, nakapauli ka na sa Pilipinas. So kung nagasakay ka pag yapon, mate. Action Hotline. Salamat, Gid, no? Sa mga padala dring timpo tagaling daw ginahunos lang ho. Was-was na ni Guro si Councilor balik to sa si Palay City. Ang mga update karon sa City Hall pakaronan ta na, no, kay para nga may tiempo bla, no, sa udto sa Action BBB program, no, kay Jin oy si Sir ga monitor man alas 9:12 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita. Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamating. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras 19 minutos karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas Ayos ang chimpota, kadasig lang do ginahunos na lang, no? Karon na lang mga update ni kag mga reaksyon sa mga kwan balas ang taga-PDEA nga leadership diri sa province or sa region kag Philippine National Police kay ang natabo to sa Quezon City kabay pa mangin leksyon na ini. Di kita luyag nga diri sa aton may mga balita nga may mga misencounter ha. Gakampanya sila ang nila target drugs. Tindi gani kamo way gani coordination kag way gani kamo proper nga coordination sa tagsa ka unit much more kon ang inyo diskarte gali sa mga drug personality di kundi rama abot Ari lang ako niya panugyan sa inyo karon nga paniyampong nga ti kabudlay kon magmasakit ka no kagabudlay kon may ginabatsyag sa lawas mo ang paghulag mo isang tea para sa maayog. Action Hotline! Iban nga maminsayoy kung malabutan sa origina. Boss naman, dirigya-pon sa Action Hotline. Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo